la solución para este ruido era usar un fonendoscopio o puedes usar una manguera. Es como lo que usan los doctores, pero es para carros, no sé si se llama igual. Yo usé una manguera, tienes que ponértela bien en el oído y colocarla en el carro, la otra parte, y con esa forma puedes detectar sonidos. De esa manera fui buscándolo por todo el motor, tampoco encontré nada, lo puse justo en el alternador. Si lo ponía cerca no se escuchaba nada, lo puse exactamente donde estaba el alternador y me generó ese ruido. Lo puse prácticamente en todas partes, lo puse en las poleas, lo puse en la bomba de agua, lo puse en el bloque, lo puse arriba del motor, no escuchaba nada hasta que lo puse en el alternador. Tiene que estar justo donde se genera el ruido. Yo no usé el fonendoscopio mecánico, pero me han dicho que ese detecta los sonidos más, pero es más difícil porque escuchas todo el motor, entonces no sé cómo funcionen. Yo no tengo esa herramienta. Yo usé la manguera y así es como yo logré encontrar el sonido del carro. Y al final solamente era el alternador. El alternador funcionaba, el problema era que uno de los valeros estaba roto. No era el motor, no era la presión de aceite, nada más era el alternador, le cambié el valero, me costó $6 y eso fue todo.